Jotono phurung kaham haina hai lamsawo norokno ani tinini katal video ang tini asukjak nokni bwskango rasabani hinui o rasamungno nok ani thermal swijak nugui no buji hana si hana ang tamani rasabani thai tong ang rasabani thai tongo thui bai o hani kothoma suinai rok naisi rasamungno ang rasamnai singer ha chini Usha Deborma bini rasamungno ang rasamnai ang rasabani rwngya rok fa wngmano sur khatiya rok fa wngmano norok ano nakardi je jaga chaya ointong nog ano sahoddi comment khlaiui bahai khe rasamnai bahai khe sur khlainai nog ano sahoddi hinkhe norok ano support khlai tongdi ani logi o hinkhe video paiyasak norok nai tongdi khwnai naidi hinkhe je jaga o chaya rok mistake rok ointong khlai bo nog please comment khlai sahopai di hinkhe je tabuk bo ani video ba ani channel no subscribe khai johorok norok please subscribe khai rwbaijak tani halai nokni support nokni chubama nokni hamjakma ani thani nao norok support khai khe se ang jeno pha ani samung no ang khai manai hinui ang khachao amoi nok no ang belai kheno nango joto ani channel nai tongnai tei ani subscriber rok no bo ang ani khani hamjakma norok no ang sibai maya pharo thaibai ohani kothoma sinai ro bufuru asai sinai bufuru asai sinai thaibai ohani kothoma sinai ro bufuru asai sinai bufuru Tay busang nai sing sinai Tay busang nai sing sinai Tay bai ohani kothoma sinai ro bufuru asai sinai bufuru asai sinai Nai singai Wansugui khayong yadem Nai singai mokol yong yadem Wansugui khayong yadem Nini thaile hao kunai sa nugui nung khayong yadem Nini Thaibai ohani kothoma sinai ro bufuru asai sinai bufuru asai sinai Nai sing hane ni rong na Tay busang nai sing sinai Tay busang nai sing sinai Iku nai sing di sal panani Nokhaya pasak sai phai kha Iku nai sing di sal panani Nokhaya pasak sai phai kha Bumung soi nai rong no Oha no hamjak nai rong no Nai sing tongo joral ta bo bo
Bufuru